Maestros y maestras, mi nombre es José Antonio Vázquez Vargas, soy del grupo cuarto N. El día de hoy les voy a hablar sobre una maqueta, lo cual representa una comunicación por medio de microondas entre dos plataformas marítimas y un satélite. El satélite se encuentra aproximadamente entre 36.000 kilómetros de altura y la distancia aproximada entre mis dos plataformas son de 250 kilómetros alrededor. Ya dado a conocer los datos sobre mis plataformas, en la comunicación, el emisor de la señal, o sea, una de las torres, envía por medio de un canal de transmisión un mensaje al receptor y ya después el receptor se encarga de descifrar la- lo, que lo que el emisor le quería decir al receptor. Ya dado esto, cambian de papeles. Ahora el receptor se convierte en el emisor y el emisor se convierte en el receptor. Y así por medio se van comunicando sobre un canal de transmisión que viaja de la torre al satélite y del satélite a la otra torre y así consecutivamente entre la comunicación. Por último, los materiales que yo ocupé fueron palillos, que son la representación de varillas en las torres, los palitos de banderilla, que son las representaciones entre las bases de las torres y los barandales de mi plataforma marítima, palitos de bandera, que ahora, son las plataformas. Ocupé dos focos LED, que son las personas que vienen aquí arriba en, en mis torres, lo cual, lo cual significa la comunicación que hay entre las dos torres. Por último, ocupé dos baterías de 30 voltios. Es una batería de 3 voltios. Entonces, también ocupé la placa de unicel, que es esta de aquí, donde va representado el proyecto. Por último, la comunicación es así. Se le pone la batería aquí en medio. Por último, se le introduce aquí, lo cual genera la lucecita, lo cual significa que hay una comunicación entre las dos torres. Y eso es todo. Muchas gracias.